Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 13, versikulo 16. Naannad ti manakam a tao, kat adaywan na ti riribok. Ngam darasudos ti maag, kat aggunay adagos adi na panunutan nga umuna, ti ibunga ti aramidan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Ay na, amom ni Edna, Celia. Nagado ti bagbaga na day ta kontraken ka. Anya? Anya nga dagiti bagbaga na maipapan kanya. Ay na, dagiti kanulakom. Overpriced. Ngamin, agraraman ka kanong. Anya? Tauray siya. Nagado ti sasawin na. Ay na Vivian, ado ti umay aggatang kanya. Dayta ti mangipanagnak, anasaya atak nga aglaklako. Kat day jeng Edna, ay talaga masurunak iti bagbaga na. Ada tayo kano akakadwa ng aglaklako, kat kwarta laang ti ammo tayo. Ay, Ngam di namot nga rod ammo akitaan ti store na. Nga iso, kat nagado ti expired alako na. ha? Takas ano, awan ti mayat agumatang kadagiti lako na. Ala, bay amon, Vivian. Saan mo nga minan nga ikan kano ni Edna? Si kantumat nga min. Awan lakat, adabasit amangag mo, agungat kan adagos. Ay, kasano, kat talaga ang masuruna. Ammom Andro ay sus. Daselya ken Vivian ay awan pasig adaan tilako da. Kasta ka de. Iso sayaat mo tadi ti istor ko ti mayam. Ikan ka pay iti discount. Kaya't mo asawan, timantika agatangak, adda discount na? Wan, discountan ka iti 5 pesos. Na, nagsayatan nga eh. Alang nga rod, jay 5 pesos, igatang kulangan iti bitsen. Wana. Jebit Chen, ada discount na piso. Aya, ay sige Pagyamanak unay, igatang ko iti kindi jay piso. O sige, ikan ka iti kindi. Apay, pudno ka di adaan tilako yo. Asino manan tinagko na iti dayta? Kasta mo ti bagbagada. Ibagaman no asino dayta a tao, tasiwakak tingiwat na. Dayta lamang dadadaal iti padada at tao ti amuda. Saan mo pa sinumbatan ti damdamagaken ka, Vivian? Pudno ka di apasig adaan tilako yo. Pwes, tapno makitam. Sige, kitaam anaimbag. At damat ti expiration date na kat dagiti lakok. Sige, mapalin mo akitaan. Kasta nga min ti mangmangag ko. Iso asaanak agumatgatang ditoy. Awan parikot, tasaan laeng asika ti aggatang. Kat di nakngarot ka pungtot Ibagbagak lang ti kapanunuta ka. Pasig kayong awan amuna. No. Nukat anya ti ibaga ti chismusa. Tungpalin nyo matadagos, amamati kayo latan. Ha? Sige lang! Uray di ka gumatgatang dito istor ko. Awan parikot kanya. Di ka kumagumura kanyak, Vivian. Indanon ko lang matinangag ko. Ket no pudno man, nasken lang nga baliwam. Ay na, Celia, marurudak ka talaga. Anya ko man, no sanda gumatang kanya. Vivian, tikunakan ka. Liklikam, tikastaan na laka pa nagpungpungtot mo. Taawan ti maghanap mo anasaya at iti dayta. Ay, masurunak ka talaga. Adaywan tayo kumatiriribok. Di tayo kumagbalin amaag. Ket tutupan tayo adagos dagiti anyaman amangag tayo. Kasano as anak amarurod, kat ibagbagada apasig adaan dagiti lakok. Amom Vivian, no nasaya at ti ugali tayo nga aglaklako, naannayas latta ti taray ti negosyo tayo. Anya? Tauray kastoy nga agin nasidag tayo nga aglaklako, awan ti parikot. Tapara ka dagiti tao, agpapada tayo anasaya at ti ugali na. Iso anasaysaya at agbaliw kan, Vivian. Liklikam ti agpungtot adagos. Taamangan no maisagmak ka iti kasta nga ugalim. Saan na nasaya at ti kasta mapaspasama kada kayo anak ka. Di kayag pipinadakes ngaglaklakaw. Sa anak amang padpadakas iti padak nga aglaklako, tatang. Siyak ti padpadak senda. Ngamjak ida tututupan. Tinasayaat.
Kasaritam dagiti paadam nga aglaklakaw, taurnusan nyo ti amin. Ngamin, awan ti talina iti tunggal may sakada kayaw. No adamot ti mapaspasamak amade iti nagbabaetan yaw. Ay natatang, sa anak mo ta plastik ang makilanglangan kada Vivian kan Edna. Rumbang abaga am ida, tapno maliklikan ti apa. Ikagumaam abagbagan ida. May mayat no agkakapya kayaw. Saan kat nagdidin na dail kayaw? Wan tatang. Mala, tanay rabiin, yung kaginanan. Kahit sakbay amaturog ka, agkararag ka pa'y nga umuna, anak ka. Agkid daw ka iti tulong ti apaw. Iti kasta, kahit iso ti tumulong ken ka, tapno mapagkapyam dagiti padam nga aglaklakaw. Dagiti dua kaabay mo nga stores. Wan tatang. Wen tata, dito'y kalatan agumatang iti kasapulam. Ngamin, ikan ka iti discount mo, ta sa anak akas kadagiti daduma dita nga aglaklako. Amalaksid anangin na tilako da, daan pa'y expired. Aya, Wen tata, day tagnagan iti Edna. Ay sos, sobra day ta. Iso amakitam kat awan ti gumatang ken kuana. kasta gayam. Ala tata, ibagamon no anya jigat gatangem, ta ikan ka iti discount. Sige, ikanak man nga rod iti kape, asukar, kan gatas. Iraman mo ti tinapay. Wen tata, sige, mabiit laang tayalaan ka. Kat ikan ka pa'y iti discount. Amom Celia, nagado ti ibagbagaken ka ni Vivian. Adagiti lakom ket pasig nga agbubuot. Isu nga ijay kano istorna ti paggatgatangan dagiti sigod asukim. Anya? Kan naglaing ka kano nga agdadaol iti padam nga aglaklako. Anyan? Isu ano mabalin kano ket agsara kalaengen. Tadi ka kano mangdadaol iti padam nga aglaklako. Ay una yun. Uray ka di siya kasaan ang matagtagari. Kat iramraman nyo iti madi nga aramid yo. Ay na Celia, pudno amin dagiti imbagak. Iso aday ta a Vivian. Nagado ti gumurgura ken kuana. Ngamin nagalas ti ugali na. Ala, agsublikan iti istor mo. Ngamin, jak kayat dagiti ibagbagam. Ay na Celia, pudno amin nga ibagbagakan ka. Ngam ala, agdakan ka no di ka mamati. Ngam talaga apudno dagiti imbagak. Pudno man kan saan ko lata at tutupanday ta, Edna. Ah? Jak kayat tiriribok. Iso amabalin ka di? Ingkan. Ta isupay amalakwam no adda gumatang itilakom. Nakitak ni Edna naggapo dito Celia. Wan, apay. Amo, nagado dagiti imay na imbagbaga ditoy. Ay na, saan mo apat-pat yun dagiti imbagbaga na? Ngamin, plastik da dya babae. Amom ka diti ko na nakanyak. Asi ka kat saan ka nga agbugbuggo iti imam. Iso adagiti lakom, padammet laeng anarugit. Anya? Kastanti ko na. Kat nagado ti pangibagbagaan na iti dayta. Nangro na pa'y kano, no agisopot ka iti asin kan asukar. Ay na, nagrugit kano. Tasi ka kano, agin babak nang ka. Tasi na ako kano, tigatangam nga asukar kan asin aparalakom. Anya? Wan, Celia, sakit amin kano alalaki agumatang dito istor mo. Kat kidayam, agpatpacharming ka kano, idinto taadan asawam. Ni, nalabos samot tunday ta, Vivian. Ala, agsubli ka ket din dita istor mo. Tauray anya ti ibagbagam, saan ko atutupan. Ngamin, jak kayat tiriribok. Anya? Ay sus, ingkakat ipungot ni Edna, tapadpadaksen na ka. Ay na, Vivian. Awan tinasaya at amaganab ko no tutupak dagiti kaskada kayo. Sa anak adarasudos ken maag nga aggunay adagos, ajak panunutan nga umuna ti ibunga ti aramidak. Ha? Iso asika, saan ka nga agdardarasudos aso manao kontra ken ni Edna. Taamangan no pakaisagmakam dayta. Uray mat ni Edna, nagadumot lang ti sasawan na itiliklikod ak. Vivian, kayat mo ka di tinaragsak ken natal na apanagbiag? Ha? Ngamin, napaliw ko kan kakat. Saan anatal na day tapusom?
Awan ti ragsak mo. Saan ka di? Ha? Ngam siyak, natal na ti riknak. Natalina ay ti pusok. Ken naragsakak. Ngamin, awan ti kaapapak. Kwa? Si Kangay. Natal na ka di? Wenno, natalina ay ti pusom. Ngam, panagkunakket. Saan? Kwa? Kasaritak ni Edna, taawisan kayo adwa. Iti kasta, agbalin tayo anaragsak. O anya, kayat mo ti kasta, Vivian? Oo na. Sige, kayat ko. O sige, agmerienda tayo pay Vivian, Edna. Ala, agmerienda tayo, anak ko ida. Kabayatan tin kay panagsasarita, ha? Saan kayo magbabain? Owan Mabainak sa. Ni, anya ko matipagbainam kat agkakaaruba tayo met. Mala. Sakbay na nga rod nga agmerienda tayo. Ket agsasarita tayo pay. Tasyak ti bumalaet iti tungtungan yaw. Takas iti mapalpaliiw ko kada kayo. Ket agdidin na dael kayaw. Ha? Kwa? Amuyaw anak ko. Agpapada kayon amay sa nga ina. Ket rumbeng kuma ada kayo ti pagsarmingan dagiti anak yaw. Ket kuma, dagiti nasaya at nga aramid ken ugali ti rumbeng amakit kita da kada kayaw. Iti kasta, ket da ita tituladan da. Da kayo ti inda pagtuladan. Kwa? Tata. Ket sapay kuma, tasaan nyo at agidaksen da ito nga ibaga kada kayaw. Ako ma, agbalbaliw kayaw. Ngamin, saan anasaya at aramid yaw, adadaelan nyo titunggal may sakada kayaw. Tata. Tata. Amoyo ti bagiyaw, saan ka day? Amoyo mo't no niya ti aramid yaw. Kasla ko man ni Vivian, kat mapan ijayan da selya. Kahit dadaulan na ni Edna. Kastamatan ni Edna. Dadaulan namat ni Vivian. Katirigat na. Iraman nyo pa ni Celia. Kasanon, no ni Celia kat kasmetla kada kayo. Awanan ang mga no nagiginubal kayo. Kwa, tata? Iso ano mabalin. Tapno naragsak kayo ng aglaklakaw. May mayat no agsisinupurta kayo. Nasaysaya at no agtitinulong kayo. Daytay nasaya at ti ugali ti tunggal may sakada kayo. Iti kasta, natal na ti panunot kan riknayaw. Ket naragsak kayo ng agkakaaruba ng aglaklakaw. Tata. Tata. No nasaya at ti ugali yaw. No nasaya at ti aramid yaw. Namnamaan yaw. Naragsak kayo mait. Ngamen, awan ti kaapa yaw. O sige, agmerienda tayon. Para kada tayo dayta naimas a cake. Da kami mismo tinagbake iti dayta. Isu dayta tay banana cake ako nada. Owan nga rod. Naimas dayta. Ala, sorry kada kayo Talaga ngamin anaalas ti ugali. Sorry Oray siya. Sorry mat. Basta, agbalbaliw akon. Ikari. Ala, no talaga nagbalbaliw kayon, maragsakan ti pamilyayo kada kayo. Agpaiso ti pamagbaga ni Tata Ingo kada tayo. Iso at talagang agbalbaliw akon. Oray siyak Kat kas pamanagnak iti panagbaliw yo, intayo makimisa inton Domingo. Agkukuyog tayo. Itugot tayo ti pamilya tayo. Takalpasan ti misa, intay agpipiknik. Ha? Ni, mayat O sige, kayat ko dayta. Agaliwaksay tayo, akadwa tayo ti pamilya tayo. Oray siya. Kayat ko day taasing-asing mo, Celia. Agihaman tayo iti Diyos, tanaikan tayo iti gundaway nga agbalbaliw. Iti kasta,
mailintag tayo dagiti nagbiddutan tayo. Iti kasta, agbalin tayo, ama kaay-ayo iti imatang na. Natural ti agbiddot. Ngam no dumtang ti makuna a panagbaliw. Saan tayo kumaasayangan day ta agundaway? Iti kasta, mailintag tayo, tinagbiddutan tayo, ket agbalin tayo ang makaay-ayo, iti imatang ti Apo. Papagayam, ditan tinagibosan ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo, ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.